Yog hais tias koj tsis los kho koj tus Facebook, ces koj yuav tsis tau siv koj tus Facebook mus ntxiv lawm, lawv muab sij hawm yog 15 hnub xwb. Nyob zoo tag nrho txhua leej txhua tus yom, hnub no kuv kuj yuav los coj peb sawv daws mus kho peb tus Facebook na. Thaum peb tus Facebook nws zoo li no yom, vim rau qhov tias 15 hnub xwb lawv yuav muab peb tus Facebook block na. Li ntawd los peb mus kho ua ke na, kuv yuav qhia peb mus yom. Leej tuab ntse nkag mus rau Facebook ua ntej. Thaum nkag mus rau Facebook no ces tiv mus rau peb cab saum toj saum na. Tiv mus rau peb cab ces lwaj mus rau hauv qab. Thaum lwaj mus txog hauv no ces mus rau kas tab khaj khuam pees xuam tuas. Tiv mus rau qhov no ces mus rau kas tab khaj na. Txhua leej txhua tus thaum nws nkag los rau nab no mas nws kuj yuav sib txawv yom, tab sis peb kuj nkag mus rau lab haj thiab khuam poj phais na yom. Tiv mus rau qhov no, thaum koj tiv mus rau nab no ces nws yuav nkag los no, koj mus rau kas tuaj xoj kas tab khaj haj xam khuam poj phais thib xam khas na yom. Ces koj yuav pom lub liab liab npaj tias nws tsis tau ok ntawd yom, thiab nrog rau ob lub ntawm no nws tsis tau ntsuab ntsuab yom, lub thib ob ces peb kho kom ntsuab ntsuab yom, peb kho lub thib ib ua ntej. Thaum peb kho lub thib ib ces tiv mus rau hauv. Thaum tiv mus rau hauv ces los txog no ces peb mus paj thab muaj yom, paj thab muaj kom peb lub tom tod nws xiav tag nrho. Thaum paj thab muaj no tas ces nws rov qab los no ces koj saib nws lub thib ib no nws yuav ntsuab ntsuab na. Lub thib ib no nws yuav ntsuab ntsuab yom, ces peb mus kho rau lub thib peb. Thaum koj mus tiv rau lub thib peb hauv no ces koj mus rau kas lawm tob kas tshaib ngas yom. Nkag mus rau hauv no. Thaum los rau qhov no ces koj mus rau qhov thib ob lawv tias xooj qhov khuam thas SMS na yom, ces tiv mus rau hauv ces koj dam nws kas toj yom. Thaum txog nram qhov no ces los hloov koj tus npawb thoob xab na. Yog tias tej tug lawv muaj npawb thoob xab ces yuav tsis hloov los laib yom, tab sis mas yog tias koj tsis tau muaj ces koj xam maj pov koj tus npawb thoob xab mus rau hauv thiab koj mus saib nws zoo cas yom, vim rau qhov koj pov koj tus lab haj, koj tus npawb thoob xab mas lawv ib chim lawv yuav xa tus lab haj tuaj rau koj ces koj yuav tau pais pov tom tod yom. Koj yees yas ces thaum txog no ces nws yuav xa qhov khuam tuaj thiab no ces koj yuav los pov rau hauv rau tus lab qhov no yom. Thaum lawv xa qhov khuam ces nws yuav zoo npaj no, ces koj mus pov rau qhov 425 ntawm ntawd yom, koj mus pov tus lab haj ntawm ntawd txhawm kom rau hauv no na, 425 ntawm no yom, 3 4. Txhua txhua tus lab haj nws yuav sib txawv na, tab sis mas nyob ntawm koj lub xov tooj yom, tas ces koj dam nws kas toj. Thaum txog li no tas ces kuj tawm los li no ces koj liab plob yom, ces koj yuav pom hauv saum saud lawv sau tias paj tshaib ngas yees yas tua tuas npam xoom qhab lawm yom, ces nws pab xub qum xam lais lawm. Koj mus rau tuaj xoj ib lwm ntxiv yom, txhawm kom yus paub tias nws puas tau tiag tiag. Thaum koj los nkag rau nab no ces koj yuav pom tias nws ntsuab tag nrho li no. Thaum uas nws ntsuab li no ces txhais tau tias koj tus Facebook nws pab xub qum xam lais lawm na, nws yuav tsis raug block los yog tias Facebook nws yuav tsis muab koj tus Facebook lock na na yom. Yog ntawd lawm kuj pab share daim clip no na, pab share daim clip no yog tias koj pom tias nws muaj txiaj ntsig yom. Hnub no kuv Xom Cai kuj los npeej pas li no thiab xwb. Yog tias koj saib tag kuj txhob nco qab tiv tam kuv tus fanpage lub npe hu tias Just Story na, kuv yuav los ua ib hom video rau peb txhua leej txhua tus saib na yom. Yog ntawd lawm nyob zoo txhua leej txhua tus, xoj li na.